ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? በእያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። እኔ በጣም ደህና ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ እንዲሁም ቪዲዮውን አይታችሁ ከወደዳችሁት ላይክ እያደረጋችሁ እንዲሁም ኮመንት ሴክሽን ላይ የተለያየ ድጋፋችሁን በማስቀመጥ እላለሁ። አሁን የጀነራል ፊዚክስ የቻፕተር 1 ሪቪው ኤክሰርሳይዝ እና ሌላም ተጨማሪ ጥያቄዎችን በመስራት ይህን ቪዲዮ እንጨርሳለን ማለት ነው። እሺ፣ የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይላል? Vector has magnitude of 8 units, make an angle of 45 degrees with the positive x-axis, and the vector B also has the same magnitude of 8 units and directed along the negative x-axis. A, find the magnitude and the direction of vector A plus vector B, B, the magnitude and the direction of vector A minus vector B. ስለዚህ አሁን ይህን ጥያቄ መስራት እንጀምራለን። እንደዚህ ልክፈለው እና እሺ፣ መጀመሪያ ጊቨን እናወጣለን። ከጊቨን ቀጥለን ፍሪ በዲ ዲያግራም እንሰላለን ማለት ነው። ጥያቄ ስትሰሩ ሁሌም ይህ እንደዚህ ብታደርጉ ጥሩ ነው። እሺ፣ ናው ዊ አር ጊቨን ዛት ዘ ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ዊች ኢዝ ኢኳል ቱ ኤይት ዩኒትስ አት አን አንግል ኦፍ ስንት 45 ዲግሪ እሺ ፍሮም ዘ ፖዘቲቭ ኤክስ አክሲስ ነው የሚለን። ፖዘቲቭ ኤክስ አክሲስ ከፈለጋችሁ ደግሞ እንደዚህ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። ይህ ፍሮም ዘ ፖዘቲቭ ኤክስ አክሲስ እንደማለት ነው። እሺ ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ቢ ደግሞ ዊች ኢዝ ኢኳል ቱ ስንት ነው? ኤይት ዩኒትስ ኤይት ዩኒት እሺ ቱ ዘ ኔጌቲቭ ይቅርታ ቱ ዘ ኔጌቲቭ ኤክስ አክሲስ ይለናል። እሺ ናው ዘ ፍሪ በዲ ዲያግራም ኦፍ ዚስ ኩዌሽን ኢዝ ዘ ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ኦፍ ዚስ ኩዌሽን ኢዝ ድሮውን አስ ሌትስ ሴይ ኤክስ አክሲስ ኢዝ ሪተን አስ ላይክ ዚስ ሶሪ እሺ ኤክስ አክሲስን እንደዚህ ማስቀመጥ እንችላለን። ከዛ ዋይ አክሲስን ደግሞ እንደዚህ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። ከዛ እሺ አሁን ከለር ልቀይርና ቬክተር ኤ ማለት ቬክተር ኤ ኢዝ ድሮውን አት አን አንግል ኦፍ 45 ዲግሪ ፍሮም ዘ ፖዘቲቭ ኤክስ አክሲስ ይለኛል። ይሄ ማለት ልክ 45 ዲግሪ እዚህ ጋር ሰርቷል ማለት ነው። 45 ዲግሪ እዚህ ጋር እንደምታዩ እቺ 45 ዲግሪ ነች። ማነች እቺ? ቬክተር ኤ ማለት ነው። ቬክተር ኤ ናው ቬክተር ቢ ኢዝ ድሮን ፍሮም ዘ ኔጌቲቭ አክሲስ ዊዝ ዋት ኤይት ዩኒትስ። ይህ ደግሞ ቬክተር ቢ ነው ማለት ነው። ቬክተር ቢ እሺ፣ ፍሪ በዲ ዲያግራሙ እንደዚህ ከሳልን ናው ዊ ሪዞልቭ ቬክተር ኤ። ቬክተር ኤ ምን ማድረግ አለብን? ሪዞልቭ ማድረግ አለብን ማለት ነው። ቬክተር ኤ ማለት እዚህ ጋር እንደምታዩት ልክ እንደዚህ ነው የተቀመጠው። ስንት እዚህ ጋር 45 ዲግሪ ላይ ማለት ነው ቬክተር ኤ። ስለዚህ ሪዞልቭ ስናደርገው ይችኛዋ ይህኛው ስንት ይሆናል? ይቅርታ ቬክተር ኤ ኮዝ 45 ዲግሪ ነው ብለን ማስቀመጥ እንችላለን። ይችኛዋ ደግሞ ቬክተር ኤ ሳይን ኦፍ ስንት 45 ዲግሪ ብለን እንደዚህ ልናስቀምጠው እንችላለን ማለት ነው። ያ ማለት ቬክተር ኤ ይቅርታ እዚህ ጋር ነው ያለ ማለት ነው። እሺ በጣም አሪፍ። እንደዚህ ካደረግን በኋላ ናው ቬክተር ኤ ኢዝ ጊቨን ባይ ቬክተር ኤ ኢዝ ጊቨን ባይ ኤ ኤክስ ፕላስ ኤ ዋይ አይደል? በት ኤ ኤክስ ፕላስ ኤ ዋይ ናው ኤ ኤክስ ሚንስ ምን ማለት ነው ብያለው ቅድም። ኤ ኤክስ ዊች ኢዝ ኢኳል ቱ እሺ ቬክተር ኤ ኮዝ 45 ዲግሪ ነው ካልኩኝ 45 ዲግሪ ነው ካልኩ ስለዚህ ምን ማለት ነው? 8 ሲባዛ ኮዝ 45 ዲግሪ ሚንስ 0.707 ካልኩሌተር ስትጠቀሙ 0.07 ነው የምታገኙት። ስለዚህ ይህ ደግሞ ስንት ይመጣል? 5.66 አካባቢ አፕሮክሲሜት ይመጣል ማለት ነው። ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ኤንድ ኦልሶ ኤ ዋይ ዊች ኢዝ ኢኳል ቱ ቬክተር ኤ ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ታይምስ ሳይን ኦፍ ስንት 45 ዲግሪ ናው ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ኢዝ 8 ታይምስ ሳይን ኦፍ 45 ዲግሪ ዘ ሴም አስ ኮዝ ኦፍ 45 ዲግሪ 0.707 ናው ዊ ካን
write 5.66. So now vector A is written as sadazi vector A malata hu min malat no 5.66 ወይ 5.7 ማለት ይችላልላችሁ in the i plus 5.66 in the j አገኘን ማለት ነው። ይሄ ቬክተር ማለት ነው ቬክተር a now vector b is also required vector b is given us from the she color በቀይር የተሻለ ይመስለኛል። ስለዚህ vector b is also written as vector b is written as bx plus by so bx minus what bx ማለት ምን ማለት ነው bx minus vector b times cos sent 180 ዲግሪ ማለት ነው። ያ ማለት along the negative x axis ላይ ስለሚገኝ ማለት ነው plus vector b times sin of sent 180 ዲግሪ ማለት ይችላልላችሁ። now we can easily calculate 8 times what is the value of cos 180 degree which is 1 plus what is the value of b which is 8 but the value of sin 180 degree is 0 now we can get b minus 8 minus 8 in the i bicha agenyen malat now our target is to calculate the magnitude of vector a plus vector b but vector a plus vector b is always written as a x plus b x bx in what in the i direction plus ay plus by in the j sorry ziga in the j direction blachu yazuli sorry ziga in the j kabra get wala ma in the j direction so a ማለት ምን ማለት ነው 5.656 እሺ plus minus 8 yes the value of b ማለት ነው እሺ ከዛ in bracket in the what in the i plus 5.656 plus 0 in the j direction you know man now the vector a plus vector b is which is equal to minus 2.344 in the i plus 5.656 in the j now ahun yetetayeknon linmelis no malat ya malat now the magnitude of vector a plus vector b is easily calculated as under square root of what those this values malat no ihenen value square root sinasgebawalen ya malat min malat no minus 2.344 the whole square plus senti yonal malat no እሺ 5.656 the whole square እንግዲህ እዚህ ጋር እናንተ ካልኩሌት ታደርጉታላችሁ the last answer is 6.122 units ይመጣ ማለት 6.122 ምን መጣ ይሄ ቫልዩ ይመጣ ማለት now direction the direction is direction ደግሞ the direction of vector a plus vector b አሁን የዚህን direction ለማግኘት ደግሞ ምንድነው እናደርግ ዳይሬክሽኑን ለማግኘት ደግሞ ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢ ኢን ዘ ኤክስ ይሄኛው ይሄ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው ዳይሬክሽኑ ከሆነ ኮዝ ኦፍ ቴታ ዳይሬክሽኑን ስትፈልጉ ደግሞ ምን ታረጋግታላችሁ ኤ ፕላስ ቢ አሎንግ ዋት አሎንግ ኤክስ ኤክስ ዳይሬክሽን ማለት ነው ኤክስ ዲቫይደድ ባይ እሺ ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ፕላስ vector b from the definition of the cosine of the two vectors now we put minus 2.344 divided by 6.12 which is equal to minus 0.0
እናንተ እየተከተላችሁ ቼክ ታደርጋላችሁ 3.8 3 አምጥቻለሁ እሺ ናው ቴታ which is equal to co which is equal to theta which is called cos inverse of in bracket minus 0.383 now the value of theta is easily written as theta which is equal to ይመጣል 112 ማለት ነው 5 ዲግሪ ይመጣል ማለት ነው ይሄ ነው የቴታ ቫልዩ ግን ያ የተፈለገው አንግል ግን ያ ይሄ አይደለም ለምሳሌ አሁን የቀድሙን እንደገና አንሳለውና x sorry ዝም ብዬ ለማሳየት ስለሆነ እናንተ x y ኮርዲኔቱን በጥንቃቄ ሳሩት ከዛ እዚሽ ጋር ምን አለ እቺ sorry ቆይ ይሄኛው እሺ ይሄኛው እንደዚህ ላጥፋትና እሺ አሁን x አክሲሱ እንደዚህ ያለ ከዛ y አክሲሱ እንደዚህ ያለ ከዛ እዚህ ጋር ምን አለ ብለናል ቀደም ይሄኛው 45 ዲግሪ ነው አይደል ስለዚህ አሁን 112.5 ዲግሪ from the positive x axis ስለሆነ ስለዚህ ይችን አንግል ይዛችሁ እንደዚህ ትሄዱ እስከዚህ 90 ዲግሪ ያለን ከዛ 112 እስኪ እንዲው እዚህ ጋር ነው ብለን እናስቀምጠው 112 ዲግሪ ነው ብንል ስለዚህ የተጠየቀናት አንግል ይችኛዋ ነች የምትሆነው ማለት ይች ነች አንግል ቴታ ማለት ይችኛዋ ነች አንግል ቴታ ስለዚህ እቺ ቴታ ማለት ደግሞ 180 ዲግሪ ሲቀነስ እንት ማለት ነች ቴታ እዚህ ጋውን ቴታ which is equal to ስንት ይሆናል 180 ዲግሪ ሲቀነስ 112.5 ዲግሪ ስታረጉት ኦልሞስት ቴታ which is equal to ቴታ which is equal to 67 ነጥብ ኦልሞስት እንደዛ አካባቢ ነው የሚመጣው ወደ 67 ነጥብ 67.5 አካባቢ ቼክ አድርጉት እናንተ 67 ይድጋ ነበር እዚህ ጋር 67.5 ዲግሪ አካባቢ ይመጣል ማለት ነው በጣም አሪፍ እንደዚህ አርጋችሁ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው እሺ ልክ ያኛውንም አሁን a-bንም አሁን የተጠየቀ ዘ ማግኒቱድ ኤንድ ዘ ዳይሬክሽን ኦፍ a-bንም ልክ በአሁኑ ስቴፕ መሰረት እንደዚህ አርጋችሁ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው እሺ ይሄንን እስኪ ለእናንተ ሆምወርክ ልስጣችሁ ግን ካለ እምቢ ካላችሁ ኮመንት ሴክሽን ላይ አስቀምጡልኝና በሌላ ቪዲዮ መስራት ይችላል ማለት ነው እሺ ሁለተኛ ጥያቄ given the displacement vector ሁለተኛ ጥያቄ ደግሞ given the displacement vector vector a which is equal to 3 in z minus 4 in z j plus 4 in z k b ደግሞ 2 in z plus 3 in z j minus 7 in z k find the magnitude of the vectors a plus b b 2y of a minus vector b ለና እሺ እዚህ ጋር አሁን ምን ተሰጥቷናል we are given that given አለን እሺ given ተሰጥቷናል በቀላሉ ስለዚህ givenአችን ምንድነው vector a which is equal to 3 in the i minus 4 in the j አለኝ ከዛ plus 4 in the k እሺ ከዛ vector b ደግሞ ቬክተር ቢ አሮ ከላይ እንዳትረሱ ቬክተር መሆኑ ለመግለጽ ያው የሃንድ ራይቲንግ ስለሆነ እንደዚህ ነው የምጽፈው ስለዚህ ቬክተር ቢ ደግሞ 2 ኢን ዘ አይ ፕላስ 3 ኢን ዘ ጂ ማይነስ 7 ኢን ዘ ኪ ናው ዊ አር አስክድ ቱ ካልኩሌት ዘ ፋይንድ ዘ ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ኢን ቬክተር ቢ እሺ አሁን የኤ ሚላይ ምንድነው ማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢን ፈልግ ነው የሚለው ቢ ኤ ቢ ደግሞ እሺ ዋት ኢዝ ዘ ማግኒቱድ ኦፍ ትዋይስ ኦፍ ቬክተር ኤ ማይነስ ቬክተር ቢ ነው አሁን ይሄ ጥያቄያችን ነው ስለዚህ ናው በተጠየቀው መሰረት ጥያቄውን ለመስራት እንሞክራለን ማለት ስለዚህ ፋርስ የመጀመሪያው ስቴፓችን ምንድነው ይሄን ላጥፋው አያስፈልግም ፋርስ ዊ ኒድ ቱ ናው the summation of vector a and vector b that means vector a plus vector b is given by which is always written as a x plus bx plus on ስንት ናቸው ቬክተሮች ሁለት ብቻ ስለሆኑ in the i ታረጋላችሁ ይኛው in the i plus እሺ ከዛ ay plus
by in the j malasam in the j. Now so that is our target is to min mareg no on ax ax means on 3 plus 2 sorry okay andi qarañal so that is iga demo min ale az az plus bz in the k taragutallachu malasu kaza bwala eziga ax minus 3 bahon eziga 3 plus 2 eshi in the I plus eshi ay minus minus 4 plus eshi 3 in the j plus eshi ahon demo az minus what 4 bz minus 7 adam kaza in the k. Now ihin neger wedezi izano needna directly indezi argen መስራት እንችላለን ማለት ነው። እሺ አሁን ምንድነው 3 plus 2 is 5 ስለዚህ ቬክተር a plus ቬክተር b which is equal to 5 s in the i minus እሺ minus 4 እንዳልሳሳት minus 4 plus 3 is minus ስንት ይሆናል minus 1 in the j እሺ ከዛ 4 minus 7 is minus 3 minus 3 in the okay. Now the magnitude of vector A on the magnitude of vector A plus vector B is given by calculator again that starts at she the connect she so that the under square root of minimal a yand and do a show the normal so the him a demo sorry she ስለዚህ ደግሞ ማለት ምን ማለት ነው 5 ስኩዌር ፕላስ 1 ስኩዌር ፕላስ 3 ስኩዌር ናው 5 ስኩዌር ኢዝ 25 25 ፕላስ 1 26 26 ፕላስ 9 ኢዝ 35 ስለዚህ አንደር ስኩዌር ኦፍ ስንት ይመጣል 35 which is equal to almost የሆነ ቁጥር ይመጣልናል ማለት ነው። ስንት ነው የሚመጣው ቼክ እናርገው እስኪ እሺ 5.92 ይመጣል 5. ሶሪ 5.92 በካልኩሌተር ስለሰራሁት ነው። እሺ ከዛ ሌላ ምን ተጠየቀናል ቢ ቬክተር ቢ ደግሞ which is given by a vector b demo twice of a minus b demo sara no ye malat yim kallam selezi ye malat demo malat no twice of a minus b minus mejemari ye vector b n amtan nzafo 2 in bracket taragunna ulat qanaf argachu 3 in the i minus 4 in the j plus 4 in the k yes 4 in the k ካረጋችሁ በኋላ ሲቀነስ የቢ ደሞ ማለት 2 in the i plus 3 in the j minus 7 in the k ማለት 7 in the k እሺ በጣም አሪፍ ስለዚህ ማለት ደሞ ስንት ማለት ነው 2 ሲባዛ በ3 6 6 in the i minus 4 in the j sorry 8 in the j 8 in the j and also 8 in the k ይሆናል ማለት minus 8 in the j minus 8 in positive 8 in the k plus ab ስንት ነበር 2 እዚህ ጋር የመቀነስ ብራኬቱን ይቅርታ እንዳደረሱ እዚህ ጋር ብራኬት መጠቀም አለብን ከዛ ሶሪ ቆይ እንደገና ጥርት አድርጌ ልጻፍ እሺ ስለዚህ twice of a minus
b minus قدام اللي سرعنا نو if twice of a مالت باتشرو من مالتنا ايشي قولات in bracket argon so 3 in the i minus 4 in the j plus 4 in the k مالتنا باتشرو سلازيه مالت دمو باليون قدام الموتات انشلالنا سلازي سنتيونا 6 in the i minus 8 in the j plus 18 positive 18 the k one armas kaza wala he malat twice of sedazi hi kalal no sedazi 16 the i minus 18 the j plus 18 the k minus taragunna bracket kaftachu ye yetasatanin ye bin value mamtat ma 2 in the i plus 3 in the j minus 7 in the k minus 7 in the k one. So that's the on now value action centimeter. So this minus 2 collect like term maragmas. So that's the unit vector I which are collect naragana kazawala minus 8 is she minus of my is she positive serenage. So that's the minus 3 on alaziga is she kazawala in the j. And then Rasaziga in the jelly in the J plus Kaza positive Aitali is she minus of minus 7 demo positive 7 yana 7 in the K on almost in the K Sadazia Zigaman Metali 4 in the I minus 11 in the J plus 15 in the K metal limons 15 in the K Kazabola magnitude unit at a yagan. So does he know left side layer alone is also another phone now. So that's the on twice of A minus B magnitude net at a jacon. So that's the magnitude demo centimeter under square root of 4 square plus 111 square minus 11 square ikarta plus 15 square kaza under square root. Kadar butalachu. So that's the last answer is. የመጨረሻ መልሳችን ስንት ይሆናል ማለት ነው 19 19 ይቀርታ 19 ይመጣላችሁ ማለት ቼክ አርጉት 19 ይመጣ እሺ twice of b minus a ማለት በጣም አፍጨረስን ሁለተኛ ጥያቄ ኦኬ እዚህ ጋር መስራት ይችላል ነበር ግን አይበቃኝ በቃ ችግር የለውም ይሄ እሺ ሶስተኛ ጥያቄ ደግሞ ሶስተኛ ጥያቄ እቺም ቀላል ነች እንስራት እስኪ if vector a which is equal to 16 i እዚህ ጋር ለጊዜ ለማቆጠብ given በየ vector a ላስቀምጥ vector a which is equal to vector a is given by 16 i minus 18 the j እሺ እንደገና and also vector b which is equal to minus 8 in the i plus 3 in the j ari kaza c demo vector c which is equal to 26 in the i plus 19 in 19 the j tasatwenya angri yetatayekut gin manara yetinyaw no then find vector a malas scalars eziga scalars ni tetayeku a and what b when machano a times vector a scalar of a plus andagana b times vector b plus vector c which is equal to 1 times vector c which is equal to 0 sifon no etamal eshi demo qallan solution solution min mareg inchilalen yenin selezi from we know that on a vector a times
scalar adling, kaza scalar b, scalar of b times b and also plus c, which is equal to 0. On direct substitute in a galan a into what is the value of vector a 16 I minus 18 z h plus b in bracket h what is the value of vector b minus 18 z minus 18 z plus 3 in the j the and also has the value of vector c which is 26 in the i 26 in the i plus what 9 in the 19 in the j which is equal to 0. Now our target is to calculate the value of a and b. So that's collecting like term maragno. So that's on manale collect like term sarag a times 6 in the i አለይ ከዛ በኋላ ሌላ ማን አለ b+ ወይም አሁን እዚህ ጋር ኮሌክት ላይክ ተርም ላርክ እንዴት አርገ ነው ማድረግ 6 a in the i minus እሺ እሺ 8 times a in the j plus እሺ plus in bracket እሺ minus 8 times b 8 b in the j yes plus እሺ three times b in the j plus 26 in the i plus on what I mean like a year now on the zero clearly equality of vectors milon lemata gamma equal no zero and shown as well min marek chilalo easily min marek chilalo collect vector marek chilalo mal lemsa ehe malat maha aziga 6 in the aya 6 times a in the early kaziga ramo minus 8 times b in the jala or in each in the inch in the so that's equal to another chairman at regatualo 6 a minus 8 b in the direction of unit vector I minus ash kazas katay kazamanale which is equal to maragachalo minus 26 minus 26 in the I kazawara matfat chilalo mar. Wem gin dazi kamara yiligin ndale direct the char sauna kazawala collect lector maragu ikala. Ishi. So dazi kaziwala min maragno. Ishi plus 26 in the I. Ishi and also minale nyon kataye kazadamon. Minus 8 in the jelly, minus 8 ishi, plus 3 times b ishi, in the j ziga plus largo na minus cos largo in the j plus 19 in the j which is equal to 0. In the zima tali kaza wala min marag chilalo uski space yelanyim so dazi zigano matfat mitabak bi እናንተ ባካርጋችሁ ተመልሳችሁ ማየት ትችላላችሁ እኔ እዚህ ጋር ላጥፈው እንድታያችሁ ብዬ በትልልቁ ስለምጽፈው ትንሽ ቦታው አልበቃኝም ግን እዚሁ መስራት ይችላል አሁን ይበቃኛል እሺ እዚህ ጋር እንዳለ ልስራው ስለዚህ አሁን ምን ማድረግ ይችላልው ባጭሩ እሺ ስለዚህ ኮሌክት ላይክ ተርም ማድረግ ነው የሚጠበቅብኝ ስለዚህ 6 in the ይቀርታ 6 ኦ ሶሪ 6 a minus 8 b which is equal to minus 26 minus 26 6 and also ሌላ ምን አለ minus 8 minus 8 a እሺ plus 3 times b which is equal to minus 19 now ምን assignment less equation መጣቀው እችላለሁ ስለዚህ የመጀመሪያው በስንት ላባዛው በአራት ባባዛው ይኛው ደግሞ በስንት በሶስት ባባዛው ስለዚህ ስንት አገኛለሁ
እሺ የመጀመሪያው 24 ይመጣል። ወይኔ ቆይ እሺ የመጀመሪያው ስንት ይመጣልኛል? የመጀመሪያው ላይ 24 ሲባዛ በ6 24 24a እሺ ማይነስ እሺ 32b which is equal to 4 በ6 24 4 እንጽፌ 2 አለኝ እሺ 8 10 ማይነስ 104 ይመጣል ማለት ነው። እሺ ከታች ደግሞ 3 ሲባዛ ማይነስ ስንት 24 a እሺ plus እሺ 3 times 3b is ስንት ይመጣል እዚህ ጋር 9b ይመጣል which is equal to እሺ 3 ሲባዛ በ9 27 ሁለት አለኝ እሺ ማይነስ 57 መጣ እሺ ማይነስ 57 ከዛ በኋላ መጨረሻ ላይ ይሄኛው 0 ይመጣል ከዛ 32 ቢ ማይነስ 9 ቢ ደግሞ ስንት መምጣት አለበት ማይነስ 23 ቢ መጣ which is equal to ከዚህ ጋር ደግሞ ማይነስ 161 ይመጣል ከዛ በኋላ ቢን ብቻ የቢን ቫልዩ ለማግኘት ዊ ዲቫይድ ቦ ሳይድ ኦፍ ዘ ኢኩዌሽን ባይ ኔጌቲቭ 23 ኔጌቲቭ 23 ስናካፍለው ማይነስ 161 ሲካፈል ለማይነስ 23 ስናደርገው which is equal to positive 7 ይመጣል ማለት ዘ ቫልዩ ኦፍ ቢ መስት ቢ 7 ሶ እንግዲህ የቢ ቫልዩ 7 መጣ። የኤ ስካልን ደግሞ እዚህ ጋር እስኪ እንትን እንወሰድና የኤን ደግሞ እና ኤ ማለት ደግሞ ባጭሩ ስንት ማለት ነው? 6a ማይነስ 8b which is equal to minus 26 ሰብለናል ከመጀመሪያው ከሁለቱ ኢኩዌሽን ከአንድ ላቱ መፈለግ እንችላለን የኤን ዋጋ ማለት 6 times a ማይነስ 8 ሲባዛ በ7 እኩል ነው ማይነስ 26 now 6 times a which is equal to 57 56 ይመጣል ሲቀነስ 26 ላይ 56 እና 30 ሲቀነስ ስንት ይቀረናል 30 ይቀረናል the value of a must be ስንት ይመጣል 5 ይመጣል ማለት 30 ሲካፈል ለ 6 እናደርገው ስለዚህ a which is equal to ስንት ይመጣልን 5 and b which is equal to ስንት ይመጣል 7 ይመጣል ማለት ነው። እሺ ሴፕ ባይ ሴፕ ሰሩት እንደዚህ ይመጣል ማለት ነው። በጣም አሪፍ። እሺ አራተኛ ጥያቄ ፋይንድ ኤ ዩኒት ቬክተር ኢን ዘ ዳይሬክሽን ኦፍ ዘ ሪዛልታንት ኦፍ ቬክተርስ ኤ which is equal to 2 ኢን ዘ ማይነስ 3 ኢን ዘ ጄ ፕላስ 1 ታይምስ ኬ ይላል። ይህም ቀላል ነው። ዩኒት ቬክተር ተምራችኋል ማለት አንዳንዶቹ ጥያቄዎች እንትኑ ላይ ሞጁሉ ላይ ስትማሩ የለም ግን እነሱ ኮንሲደር የሚያደርጉት ከ9ኛ ክፍል እስከ 12ኛ ክፍል ስትማሩ ተምራችሁታል ብለው በማሰብ ነው እንጂ ሞጁሉ ላይ ስታነቡ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን አታገኙ። ግን ሪኮመንድ ማደርጋችሁ ሰርቫይ ፊዚክስ ብታነቡ ነው። እሱ ጋር ብታነቡ ግን ታገኙታላችሁ። ሙሉ ጥያቄዎች ከዛው የተነሱ ናቸው። ጊቨን እሺ ጊቨን እሺ ጊቨን ቬክተር ኤ አለኝ ግዴታ እሺ ብጽፈው ጥሩ ነው። ቬክተር ኤ which is equal to 2 in the i minus 3 in the j plus ያለኝ ኤንድ ኦልሶ ቢ which is equal to 1 in the i plus 1 in the j እሺ minus no plus ነው ይቀርታ plus 2 in the k 2 in the k what is the value of c vector c is also written as 3 in the i minus 2 in the j plus 4 in the k now our target is to find the unit vector in the direction of the resultant of vector a plus vector b plus vector c mal ስለዚህ የመጀመሪያው step 1 ለትሉት ትችላላችሁ። መጀመሪያ step 1 ምን ማድረግ ነው? find the sum of the three vectors that means vector a plus vector b plus vector c መጀመሪያ የዚህን ይህንን ማግኘት አለብን። የመጀመሪያው ስቴፓችን ይሄ ሰማቸው ሰሙን ማወቅ አለብን ሰሙ። ከዛ ይሄንን ካወቅን በኋላ ደግሞ ምን እናደርጋለን? ናው ዊ ኒድ ቱ ካልኩሌት ዘ ማግኒቲዩድ ኦፍ ዘ 3 ቬክተርስ ታረጋላችሁ ማለት ነው። ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢ ፕላስ ቬክተር ሲ ማለት ነው።
ይሄን ማግኔቲክ ታገኛላችሁ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ሶስተኛ በመጨረሻ ላይ የተጠየቃችሁት ምንድነው? ዘ ዩኒት ቬክተር ኢን ዘ ዳይሬክሽን ኦፍ ዘ ስሪ ዘ ሪዛልታንት ኦፍ ዘ ስሪ ቬክተርስ ዛት ሚንስ ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢ ፕላስ ቬክተር ሲ ዲቫይደድ ባይ ዘ ማግኒቲዩድ ኦፍ ዘ ስሪ ቬክተርስ ነው የምታደርጉት ማለት ነው። እንደዚህ ነው የምትሰሩት። ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢ ፕላስ ቬክተር ሲ አድርጋችሁ ትሰራላችሁ። ስለዚህ ቅድም ጀምረን የሰራነው ጋር በጣም ተመሳሳይ ስለሆነ አሁን ዝም ብዬ ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢ ፕላስ ቬክተር ሲን ላስቀምጥላችሁ። ያ ማለት አይ ኮምፖነንቱን ዊዝ አይ ኮምፖነንት መደመር ማለት 2 ፕላስ 1 ፕላስ 3 ስንት ይሆናል? 6 ይመጣል። 6 ኢን ዘ አይ። እሺ፣ ከዛ ግን መጠንቀቅ አለብን። ማይነስ 3 አሁን ለምሳሌ እዚህ ጋር የጆው ማይነስ 3 ነው፣ እዚህ ጋር የቢ ደግሞ ፖዚቲቭ 1 ነው። ማይነስ 3 ፕላስ 1 ኔጌቲቭ 2 ከዛ ቀጥላ ደግሞ ማይነስ 2 አለ። ስለዚህ ስንት ይመጣል? ማይነስ 4 ኢን ዘ ጄ ታመጣላችሁ። ፕላስ ከዛ ኬ ኮምፖነንት ኢዝ ኬ ኮምፖነንት ደማምራላችሁ። ከዛ የኬ የኤ ፖዚቲቭ 1 ነች፣ የቢ ፖዚቲቭ 2 ነው፣ 3 ይመጣል። ከዛ 4 አለ ፖዚቲቭ 7 ኬ መጣ ማለት ነው። ናው ዘ ማግኒቲዩድ ኦፍ ቬክተር ኤ ፕላስ ቬክተር ቢ ፕላስ ቬክተር ሲ ኢዝ ኦልዌይስ ጊቨን አስ ይሄም አንደር ስኩዌር ኦፍ ታደርጉትና ደማምራችሁ ያመጣችሁትን ስኩዌር ውስጥ ማስገባት ማለት ነው። ስንት ታደርጋላችሁ? 6 ስኩዌር ሲደመር ማይነስ 4 ስኩዌር ማይነስ 4 ስኩዌር ፕላስ 7 ስኩዌር ኦልሞስት አፕሮክሲሜትሊ አንደር ስኩዌር ኦፍ 101 አካባቢ ነው የሚመጣ። ቼክ አድርጉት። ወይ አንደር ስኩዌር ኦፍ 101 ማለት ትችላላችሁ፣ ወይም ኦልሞስት ወደ 10 አካባቢ ነው የሚመጣው። እንደዚህ ይመጣ። ከዛ በኋላ ናው our target is to calculate the unit vector in the resultant of the three vectors which is u which is equal to አሁን a plus b ቀድማ አመጣናል። ስለዚህ 6 in the i ታረጉታላችሁ። እየደጋገመ መጻፍ አይጠበቅም። 4 in the j እሺ plus 7 in the k 7 in the k the whole divided by what under square root of 100 101 or approximately 10 ነው የሚመጣ 10። ስለዚህ ማለት ደግሞ አፍተር ሲምፕሊፊኬሽን ስትጠቀሙት እሺ 3 ኦቨር 5 ቆይ እዚህ ጋር ከመጽፈው እዚህ ጋር አምጣው ዩ ሁች ኢዝ ኢኳል ቱ ዘ ላስት አንሰር ኢዝ 3 ኦቨር 5 ኢን ዘ አይ እሺ ማይነስ 2 ኦቨር 5 ኢን ዘ ጄ ፕላስ 7 ኦቨር 10 ኢን ዘ ኬ ይመጣል ማለት ነው። እንግዲህ ይህንን ቸክ አድርጉት። ዩኒት ቬክተር ነው አይደለም የሚለውን ለማወቅ ከፈለጋችሁ ማግኒቲዩዱ አንድ መምጣት አለበት። የዚህን የዩኒት ቬክተሩ ማግኒቲዩድ ስትወስዱት አንድ መምጣት አለበት። እኔ ሰርች ቸክ አድርጌዋለሁ ይመጣል። ያ ማለት አንደር ስኩዌር ኦፍ 3 ኦቨር 5 ስኩዌር ፕላስ 2 ኦቨር 5 ስኩዌር ፕላስ 7 ኦቨር 10 ስኩዌር ስታደርጉት አፕሮክሲሜትሊ አንድ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ አራቱ ጥያቄዎች መጻፋችሁ ላይ የተቀመጡት እነዚህ ናቸው። ትንሽ ጠበቅ ያሉ ጥያቄዎች ናቸው፣ ለዛም ጊዜ ይወስዳሉ። ስለዚህ ሌሎችን ጥያቄዎች ደግሞ ተመሳሳይ የሆኑ ጥያቄዎችን በፓርት 2 ይዤላችሁ እመጣለሁ ማለት ነው። እና ቪዲዮውን ከወደዳችሁት ለሌሎች ልጆችም እንዲዳረስ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። እንዲሁም ለሌሎች እህት ወንድሞቻችሁ በተለይ 12ኛ ክፍል ኢንተራንስ ለሚወስዱ ልጆች ራሱ ሼር ማድረግ ትችላላችሁ፣ አንዳንድ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን ሊጠየቁ ስለሚችሉ። እና ሌላ ደግሞ ሰርቫይ ፊዚክስ እና ሶሉሽኑን ኮመንሴሽን ላይ አስቀምጥላችኋለሁ፣ እሱን ደግሞ ማንበብ ትችላላችሁ ማለት ነው። ኮመንሴሽን ላይም አስቀምጣለሁ፣ ዲስክሪፕሽን ላይም ገብታችሁ ዳውንሎድ በማድረግ መጠቀም ትችላላችሁ። ስለዚህ በፓርት 2 ቪዲዮ እንገናኛለን። መልካም ጊዜ። ቻው።